Lahar patimungo sago dukhu mannai MLA Pinaki Das Chaudhury no Agartala GB sakham nogo nainani thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, ex CM Biplab Kumar Deb tei haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Nokni simi Agartala phaimani lamao TR01B3266 marini khungsa Max malkhung bai Palanpur Pramod Nagar amchaini MLA ni Scorpio malkhung thwtwi laimani bai thwimarajak MLA Pinaki Das Chaudhury no khobwi khorokba khorokdok borok. Patimungni yagulo puila Champaknagar Hospital, aboni yagulo rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Patimung 4 sal diporo Champaknagarni BLI itbata bwskango. Koktwmao sawi mankha 4 salo Lok Sabha chongmarino twiwi bodolni kokcha pandao manjaknani bagwi Teliamurani simi Rajakhor aguli phaimani Palanpur Pramod Nagar amchaini MLA Pinaki Das Chaudhury. Phiyaba Champaknagar amchaini BLI itbata bwskango sokphaikheno Agartalani simi Teliamura bwkhak thangnai TR01B3266 marini khungsa borok rwkanai Max malkhung bai naharlai thwlai laikha Palanpur Pramod Nagar MLA ni TR06C0682 marini Scorpio malkhung. Abo bai belai kirima singsa khe sago dukhu mankha MLA Pinaki Das Chaudhury no khobwi khorokba khorokdok borok. Patimungni yagulo puila borokno Champaknagar sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Phiyaba borokni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Patimungni koktwma mankheno 4 sal sarigo lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mannai MLA Pinaki Das Chaudhury no Agartala GB sakham nogo nainani thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, ex CM Biplab Kumar Deb tei haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Nukhungni borokrok bai kok samani logi logi sak nainairok bai kok salaikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, ex CM Biplab Kumar Deb. Lahar patimungo MLA Pinaki Das Chaudhury ni bokhorogo dukhu mankha tei yakung yakbo baikha hwnwi sakha montri okra Doctor Manik Saha. আসলাম, ওনারাও সবাই এসছে এখানে। তো যে ভয় পেয়েছিলাম, গাড়ির যা পিকচার দেখলাম ইয়েতে, সোশ্যাল মিডিয়াতে, ভয় পেয়ে গিয়েছিলাম। গাড়িটা তো খুবই ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, কিন্তু আমার মনে হয় সেই তুলনায় সেই রকম আঘাত নেই, মানে হেড ইঞ্জুরি তো নেই, হাতে কলিজ ফ্র্যাকচার বলছে, হওয়ার চান্স আছে এটা আসলে, otherwise he stable. এবং ওনার সাথে ড্রাইভার এবং একজন পিজিও ইনজুর্ড হয়েছে, দুজন পিজি, তো একজন পিজি, একজন ড্রাইভার, তাদেরও ভালোই আছে বললো ডাক্তারবাবুদের সাথে কথা বলেছি। তো যা যা দরকার আমরা পুরো আমাদের তরফ থেকে যা যা করার, আমি ডাক্তারবাবুদের সাথে কথা বলেছি, বেস্ট ট্রিটমেন্ট যা যা দরকার তাই দেবো। আশা করি ভয়ের কিছু নেই। অবস্থা আমাদের অত্যন্ত প্রিয় আমাদের বিধায়ক, সবাই চিনেন ওনাকে আপনারা, কল্যাণপুরের এমএলএ পিনাকি দাস চৌধুরী। তো সবাই এত ভালোবাসে ওকে, সবাই ছুটে আসছে ওকে দেখাতে। যাই হোক, ঈশ্বরের কৃপায় মানে ভালো আছে, ভয়ের কিছু নেই। How is his condition? He's fine. Stable, stable, sir. Stable. আজকে আমাদের সম্মানিত কল্যাণপুরের বিধায়ক পিনাকি দাস চৌধুরী একটি দুর্ঘটনায় উনি শিকার হন এবং ওনার যে সঙ্গে ছিলেন ড্রাইভার এবং ওনার পিজি, সেখানে অল্প বিস্তর আহত হয়েছে। তো আমি ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করি ওনারা দ্রুত আরোগ্য কামনা করবেন। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও দেখে গেছেন এবং আমাদের সমস্ত বিধায়ক বিধায়িকা থেকে শুরু করে পার্টির সমস্ত নেতৃত্বরা এখানে এসে ওনার প্রতি সমবেদনা জ্ঞাপন করছেন। তো আমি আশা করি, জিবি হাসপাতালে এখন স্থানান্তর করা হয়েছে, তো আশা করি খুব দ্রুততার সঙ্গে আমাদের পিনাকি দাস চৌধুরী সুস্থ হয়ে উঠবেন এবং আগেও পুরনো জায়গায় উনি কর্মক্ষেত্রে ফিরে যাবেন। একদম এখন কিছু ভালো আছেন, তো ওনার সমস্ত পরীক্ষা নিরীক্ষা করা হচ্ছে। তো সেই ব্যাপারে ডাক্তার, সংশ্লিষ্ট ডাক্তাররা ওনার পরীক্ষা নিরীক্ষা করছেন। আর জিবিতে আমাদের পরিকাঠামো, চিকিৎসা পরিকাঠামো ভালো রয়েছেন এবং আশা করি খুব দ্রুততার সঙ্গে উনি আরোগ্য কামনা করবেন। MLA Pinaki Das Chaudhury daktino hamwi bachathung hwnwi duaimung narwkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. স্বাভাবিকভাবে অ্যাক্সিডেন্ট তো ভয়ঙ্কর অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, আর বেলুন ফুলাতে প্রাণে বেঁচে গেছে, পায়ে এবং হাতে চোট লেগেছে, হাতে হয়তো বা ফ্র্যাকচার আছে, যেগুলো এখন এক্স রে মাত্র করেছে, তার রিপোর্ট আসবে। আর ওনার ড্রাইভারও ইনজুর্ড হয়েছেন। জিবি হসপিটালের স্টাফের উপর, ডাক্তারদের উপর আমার পুরো ভরসা আছে যে কম সময়ের মধ্যে চিকিৎসা করে, যেভাবে পিনাকি দাস চৌধুরী জনতার মাঝে থাকেন, আর সেই দিশাতে আবার উঠে এখান থেকে যাবেন। আমি তাড়াতাড়ি উনি সুস্থ হয়ে উঠুক, এটাই কামনা। Abo hai kheno aswk Agartala GB sakham nogo thangwi MLA Pinaki Das Chaudhury no naikha Montri Ratanlal Nath, Bidhan Sabha ni Chief Whip Kalyani Roy, MLA Sabulal Chakma tei BJP ni kubun ojamarok. Rajakhor Agulni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.